อกาสดีๆสำหรับเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาในไทยไม่ต่ำกว่า100คนนะคะที่เป็นนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ Globe ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนนักเรียนที่มีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์และเป็นโครงการที่ร่วมมือระหว่างองค์การบริหารการบินอวกาศของสหรัฐหรือนาซาที่ร่วมกับหน่วยงานรัฐบาลในประเทศไทยนะคะวันนี้ที่ว่าเด็กๆเหล่านี้อาจจะได้รับการจุดประกายและโชคดีเพราะว่าได้ใกล้ชิดกับผู้อำนวยการนาซาที่เดินทางมาไทยด้วยตัวเองนะคะเพื่อต้องการที่จะจุดประกายและพูดคุยสื่อสารกับเด็กนักเรียนไทยที่สนใจวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ Oh, that's you. And that's me. Wow, when did we do this? Oh, I see. I was showing you how you fly in space, wasn't I? ช่วงแรกของการเริ่มบทสนทนาของชาร์ลส์ โบเดนผู้อำนวยการนาซาขณะพบกับเด็กนักเรียนไทยที่เคยเดินทางไปดูฐานบินอวกาศของนาซามาแล้วนะคะเป็นความตั้งใจของโบเดนผอ.นาซาวัย 69 ปีที่จะพบปะพูดคุยและจุดประกายกับนักเรียนของไทยทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงที่มีความสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์และอวกาศ My name is แพทองโพธิบัวทอง My name is ชลิตาเชิดโตโบเดนได้เชิญเด็กนักเรียนหญิงอีก3คนออกมาแนะนำตัวพร้อมๆกันถึงโครงการศึกษาสิ่งแวดล้อมที่เด็กนักเรียนจัดทำขึ้นเพื่อจุดประกายให้พูดถึงความสนใจของนักเรียนในเรื่องวิทยาศาสตร์ผู้อำนวยการนาซาย้ำในการบรรยายว่าการทำงานหนักและการไม่กลัวความล้มเหลวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการประสบความสำเร็จชาร์ลส์ โบเดนได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการนาซาเมื่อ6ปีที่แล้วโดยประธานาธิบดีบารัก โอบามาโบเดนระบุว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นนักบินอวกาศเขาเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเป็นนาวิกโยธินเป็นนักบินในช่วงสงครามเวียดนามจากนั้นก็ได้ผันเข้าสู่ความเป็นนักบินอวกาศและได้ขึ้นไปสำรวจอวกาศถึง4ครั้งได้รับการยอมรับเรื่องฝีไม้ลายมือและก่อนที่จะมาเป็นคนแอฟริกันอเมริกันคนแรกที่ได้เป็นผู้อำนวยการนาซาและวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้อำนวยการชาร์ลส์ โบเดนในโอกาสที่มากระชับความสัมพันธ์กับไทยเรื่องวิทยาศาสตร์และการพัฒนาและการเปิดตัวโครงการเซอร์เวียแม่โขงค่ะเมื่อมาเปิดตัวโครงการเซอร์เวียแม่โขงดิฉันเลยเริ่มต้นด้วยคำถามว่าโครงการนี้มีความหมายขนาดไหนถึงต้องตัดสินใจเดินทางมาเมืองไทยด้วยตัวเองค่ะWhy Thailand? The main reason I'm here is to assist in what we call the launching of the Severe Mekong Hub. Severe is a Spanish word that means to serve, and it's actually a joint program between NASA and the U.S. Agency for International Development, in which we bring Earth science data, a collection of data from satellites orbiting Earth, down to people who are policymakers.Meaning the governments of Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam, Myanmar, and others in the region, as well as to farmers and normal people that can help with things like water resources management, crop planning, disaster management, and disaster relief. So I'm here to participate in a couple of activities at the beginning of next week that will kick that off.So your project has concentrated in Mekong, Himalaya, and Africa region. Yes. Why Mekong particularly? Well, we look for areas that have a need in the first place, that have a critical need for understanding things like climate change and their impact on the environment, for areas that may be underdeveloped in terms of what can be done in the area of farming and agriculture.or other areas that are prone to disaster that we think might be aided by a little bit more knowledge of what climate data tells us about what they can expect from year to year. With the name of NASA, it must have raised the question in Thailand whether it's your ulterior motive of the U.S. to use airspace over Utapao.airport in Thailand because it's been the question in Thailand for quite some time. And what we're doing with Severe actually is not related to, I think what you're alluding to is an air quality study that NASA was arranging with the Thai government some years ago that we did not follow through with because of concerns about airspace utilization and the like, and that program did not occur. This is totally different. This is taking 30 years worth of earth science data
and Earth science data from orbiting satellites today to give farmers an opportunity to increase their crop yield with better planning of their crops. You assure that it doesn't have anything to do with using airspace of the U.S. to be closer to China? Severe doesn't have, Severe has nothing to do with airspace restrictions. It has nothing to do with looking at the kinds of things that may concern people with overflight types of activity. Talking about NASA and the U.S., are you losing leadership in space to Russia because you have to rely a lot on Russia, especially from 2011 to transport astronauts to space? One of the things that we're not concerned about is losing leadership to anyone in space or space exploration. The United States is the acknowledged leader in terms of space exploration. We are the dominant leader when it comes to cooperative work on the International Space Station. I mentioned what Severe does in bringing the nations of the Mekong region together. The International Space Station, which has been orbiting Earth now for 15 years, has been occupied continuously without any period of lack of a human being in space for almost 15 years now. That's a collaboration among the Russian Space Agency, NASA representing the United States, the Japanese Space Agency, the Canadian Space Agency, and the European Space Agency, which is a makeup of about 22 different European nations. Why does the U.S. bother so much to study or really send humans to Mars, to Red Planet? It's determination of President Obama. Yeah. Why is that? Yeah. Well, NASA and other spacefaring nations of the world are always interested in finding out how did we get here? How did Earth form? How did the solar system form? We now know based on satellites and both satellites that orbit Earth and satellites that have ventured out into our solar system that there are now billions of other galaxies like our own Milky Way in which we live. We know about the sun. Everybody here on Earth knows about the sun. What many people don't know is that there are billions of other stars that are like our sun, and every one of those stars, almost every one, has its own orbiting planet. So there are billions of other solar systems in the universe. And our effort is to try to understand, try to learn from what they tell us about the history of Earth. But to see your strong mission, strong conviction to explore space, is space becoming military zone between U.S., China, Russia, No, not India? at all. Not at all. Space represents, in fact, space represents a place that I think every spacefaring nation agrees should be a place that remains a peaceful habitat for humanity. If you look at the spacefaring nations of the world, many of them go to fora like the United Nations to talk about how do we promote further peaceful uses of outer space. There's an organization in the United Nations called COPUOS, the Committee for Peaceful Uses of Outer Space, and every spacefaring nation in the world participates in UN COPUOS. So I think space is a place that we want to keep peaceful the way it is today. Again, I'd give you the example of the International Space Station. In spite of everything that goes on down here on Earth between the United States and Russia, there is no stronger partnership than Roscosmos and NASA the way that we operate on the International Space Station. We currently have a year-long mission that has as its two primary actors, if you will, the two primary players are an American astronaut, Scott Kelly, and a Russian cosmonaut, Mikhail Kornienko, who are working collaboratively on this singularly focused mission to help us understand better how the human body can live and survive in the hostile environment of space as we take the 8-month travel to Mars and then spend a year on the planet and then 8 months to come back. So we've got to learn a lot, and we will only do it when we work cooperatively with other nations in the world. ความเห็นจากผู้ที่สนใจกับเรื่องของอวกาศอย่างจริงๆจังๆนะคะสัปดาห์หน้าดิฉันคุยกับผู้อำนวยการโบเดนต่อนะคะว่าทำไมการศึกษาเรื่องอวกาศถึงสำคัญอย่างมากต่อโลกใบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ยังมีอะไรให้ศึกษาอยู่อีกมากมายเช่นกันนะคะสัปดาห์หน้าติดตามกัน